Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ еинтересцо атемақәа ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сколлегацәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Астудиаҿы Сариа Кәырцхиаԥҳа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Уфа 450 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ишьақәырӷәӷәоуп аҵара шықәс алагара аграфик. Адунеизактәи аԥсуа-абаза конгресс иӡырнагеит апроект ҿыц. Анхаҩцәа сынтәа 10 000 тонна рҟынӡа араса аҽаҩра иазыԥшуп. Аҳҭнықалақь хәылбыҽхактәи аԥсҭазаара ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Абарҭ атемақәа егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Нанҳәа 31 рзы Уфа 450 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Беларусь аԥыза-министр Роман Головченко, Приволжсктәи афедералтә округ аҟны Урыстәыла Ахада ихаҭарнак Игорь Комаров, Казахстан ааглыхреи аргылареи рминистр Канат Шарлапаеви Башкортостан Ахада Радий Хабирови ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Урыстәыла афырхаҵа аинрал-маиор Манигали Шеимуратов ибаҟа амҵан. Иара убас аӡиас Белая аԥшаҳәаҿы, Уфа агәымшәара ақалақь ҳәа изышьҭоу астела азааигәара еиҵагылоу абиԥарақәа рахь ааԥхьара ҟаҵаны, аамҭа капсула ашьҭаҵара иазку ацеремониа мҩаԥысит. А вы вот здесь, а? Вот здесь. Аныҳәатә усмҩаԥгатаҿы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ажәахә ҟаиҵеит. Дорогие друзья, мы присутствуем на весьма ответственном и волнительном мероприятии. Закладываем капсулу времени с посланием для будущих поколений. Глубоко символично, что в этой торжественной церемонии принимают участие представители разных стран и народов. Уверен, что главный мотив сегодняшнего послания — дружба между народами, мирное сосуществование государств ради благополучия будущих поколений. Через 50 лет, когда капсулу времени будут вскрывать, столице Башкирии исполнится 500 лет. Нет никаких сомнений в том, что и сегодня один из красивейших и благополучных городов России Уфа через полвека будет ещё более развитым, высокотехнологичным городом, а народ братской республики Башкирии будет жить в мире и согласии, в дружной семье народов Великой России. Друзья, радость сегодняшнего праздника разделяют с вами сегодня и жители Абхазии. Отношения между нашими республиками носят дружественный характер и продолжают активно развиваться. С большим удовольствием я поздравляю всех жителей Уфы и всей Республики Башкортостан с замечательным юбилеем. Успехов и процветания вам, дорогие друзья! Аԥсны Ахада ихалаирхәит Уфа 450 шықәса ахыҵра аофициалтә хәҭа. Уаҟа Аслан Бжьаниа аԥсуа жәлар рыхьӡала Башкортостан Ахада Радий Хабиров дидныҳәалеит, инаҵшьны иазгәеиҭеит, ишнасыԥ дуу акрызҵазкуа ари амш аҽны иколлегацәеи иареи аныҳәа агәырӷьара ахьрыцеиҩыршо. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа иҷыдоу астратегиатә ҟазшьа рымоуп. Иара убас, Урыстәылатәи Афедерациеи арегионқәеи Аԥсни русеицураҿы иара ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит. Уи ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсни Башкортостани реиҩызара ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Слово предоставляется президенту Республики Абхазия Аслану Георгиевичу Бжане. Уважаемый Радий Фаритович, дорогие друзья, От имени народа Абхазии поздравляю всех жителей Республики Башкирия с 450-летием со дня основания города Уфа. Для меня и моих коллег большая честь в этот знаменательный день находиться здесь, разделить с вами радость великого праздника. Абхазию и Башкирию связывает многолетняя дружба, которая особенно проявилась в тяжёлое для нашей страны время. Народ Абхазии с благодарностью помнит неоценимую поддержку, которую оказала нашей стране Башкирия в период Отечественной войны народа Абхазии. Это продовольственная и медицинская помощь, представление целевых мест в вузах республики для нашей молодёжи. Вот уже на протяжении 30 лет одна из улиц города Сухума носит название Башкирская. Несомненно, это знак уважения и признательности башкирскому народу. Дорогие друзья, дорогие друзья, отношения Абхазии и России носят особый стратегический характер. Развитие сотрудничества с регионами Российской Федерации для нас крайне важно. Дружба Абхазии и Башкортостана — яркое тому подтверждение. Вот уже много лет Сухум и Уфа являются городами-побратимами. Вчера мы побывали на месте строительства копии Сухумской колоннады на набережной реки Белой. Уважаемый Радий Фаритович, хочу поблагодарить вас за эту идею. Уверен, что это красивое архитектурное сооружение станет ещё одним символом братства наших народов. Позвольте ещё раз искренне поздравить вас с этим замечательным праздником. Желаю жителям всей Республики Башкортостан мира, благополучия и процветания. Алға, Башкортостан! Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ишьақәырӷәӷәоуп аҵара шықәс алагара аграфик. Уи инақәыршәаны, ҽынлатәи аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа аҵараиурҭахь аныҟәара иалагоит цәыббра 16 рзы. Иара убас, хаҭала афакультетқәа иадырбаз аграфикқәа инарықәыршәаны, астудентцәа ирзымҭиз аԥышәарақәа ҩаԥхьа раҭаразы алшара рымоуп цәыббра 2 инаркны 13-нӡа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәша. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҵареи асоциалтә активреи агәабзиарахьчареи рыҟәша иӡырнагеит апроект ҿыц, ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рзы атренингқәа. Ашколқәа рынӡатәи аҵарадырра иадҳәалоу апроблемақәа ирызкыз ҩымштәи аинтенсив мҩаԥган Гагра. Рхаладырхәит араион ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа 19-ҩык. Шәахәаԥш анҵамҭа. Гагра ақалақь аҿы аекспертцәа, алогопед-адефектолог Иулиа Дубицкаиеи ахәыҷтәы центр «Росток» анапхгаҩы Анна Подолянкеи араион ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рзы атренингқәа мҩаԥыргеит. Дара иазгәарҭеит есышықәса згәабзиара ԥсыҽу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишацло. Ари аҭагылазаашьа ааӡаҩцәа рҿаԥхьа адҵа ҿыцқәа ықәнаргылоит. Мы планируем провести эти тренинги с учётом работы, опираясь на возрастные особенности детей. Будем рассказывать о детях с задержками речи, о том, как преодолевать различные нарушения развития в условиях детского сада, и как сделать так, чтобы детям было комфортно находиться в детском саду, и родителям было спокойно, и воспитателям было легче организовывать свою рабочую среду и своё рабочее пространство. Еиуеиԥшым агәабзиаратә еилагарақәа змоу, мамзаргьы ҷыдала изызныҟәатәу ахәыҷқәеи зыҿиара ақәратә нормақәа ирықәшәо ахәыҷқәеи азеиԥшҵаратә усбарҭак ахь еицныҟәоит. Ари аҭагылазаашьа ааӡаҩцәа ирызцәырнагоит еиуеиԥшым аҳасабтәқәа, аҵаратә, акоррекциатә, арҵаратә. Убри аан аматериал-техникатә база маҷуп. Ааӡаҩцәа ирызхаӡом ҷыдала изызныҟәатәу ахәыҷқәа аус рыдулараан иаҭаху адыррақәа. Ари аҭагылазаашьаҿы ааӡаҩцәа русура уадаҩхоит. Ҩымштәи асеминар азҵаара ҵарқәа рыӡбараҿы ааӡаҩцәа ирыхәар ахәҭоуп ҳәа азгәарҭон аекспертцәа. Аԥсны Абаза конгресс аҵара ҟәшеи ҳаилахәны имҩаԥаагоит атренингқәа ахәыҷбаҳчаҿы аус зуа ааӡаҩцәа шәзыҳәаны. Ҳәара аҭахума, иахьа ара еизаз аԥышәа ду змоу, акыр шықәса аус зуа ааӡаҩцәа шәыҟоуп, шәаргьы ижәдыруа шәԥышәа шәамаҳдарц аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҵареи асоциалтә активреи агәабзиарахьчареи рзы аҟәша аиҳабы Изольда Ҳақԥҳа иазгәалҭеит, дара зҿлымҳара шрымоу аспециалистцәа иреиҳау адыррақәа рыҭара. Избанзар, ари аинформациа зауа ахәыҷқәа роуп. В рамках нашей деятельности во Всемирном Абхазо-Абазинском конгрессе, как известно, вот два предыдущих года мы проводим диспансеризацию школьников в отдалённых сёлах. И вот в рамках этих осмотров неврологами, педиатрами и другими врачами стало очевидно, что есть некая проблема, она общемировая и в Абхазии тоже, которая связана с тем, что у детей младшего класса, очень часто, которые уже пошли в школу, есть проблемы с задержкой речи, с задержкой психического развития, что и бывали случаи, которые требовали вмешательства на более ранних стадиях развития детей, то есть при дошкольном образовании. И, соответственно, у нас возникла идея помочь, может быть, нашим дошкольным учреждениям. Апроект анагӡаҩцәа ргәы иҭоуп сынтәа ҭагалан Гәдоуҭа араион аҿы ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рзгьы абри аҩыза аинтенсивтә курс амҩаԥгара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Араса аҟәшәара Иаса кьаҳәымҭоуп, анхацәа аҽаҩра аҭагалара иаҿуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иҟанаҵо адыррақәа рыла, сынтәа 10 000 тонна рҟынӡа араса иазыԥшуп. Изеиԥшрахазеи анхаҩцәа раалыҵ ахаҭабзиара, уи напы адызкыло рхыԥхьаӡара еиҳахо, имаҷхо, Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭаҿы. Араса бзиабаҩцәа рзы ари аҭыԥ џьанаҭуп. Избанзар, араҟоуп иахьизҳауа шьапы рацәала еилагылоу, еидҷаҷалан иҿало, згьамала ухызхуа ашәыр хкы араса. Мыркәыла ақыҭан инхо Игорь Ашәуа изы ари аҭыԥ ԥсыршьагоуп. Ашьыжь ирахә ишәахә ааилырганы, агәалаҟазаара бзиа иманы, иаразнак арахь даауеит. Имш зегьы араҟоуп иахьихиго. Абра сыԥсшьоуп сара, абри аус изуаз сзыҳәан ԥсшьароуп. Амш цәгьақәа раан арахь шәанзымаауа? Уи снервничаю, сгәы ԥжәоит, егьиуеит, аҩны сазгӡом. Исхыччо, схыччоит, ас, сара, например, абри аусура, абри, сара усуроуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом, аҭаҭынгьы сахәом, акгьы целый день абраҵәҟьа сыҵоуп, ашьшьыҳәа сус зуеит, гьамала сгәы рҭынчит. Игорь Ашәуа ихатә џьабаала анхара дашьцылоуп, аусура дацәаашьаӡом. Ашықәс иалагӡаны инапы рылакуп ак зыҭнихша еиуеиԥшым аусқәа. Ауҭраҭых, ашәыр, амандарина уҳәа ирацәоуп аџьармыкьахь ацәыргаразы иааирыхуа. Аҩнаҭаҿы аԥара зыҭнырхуа қыҭанхамҩатә культураны ирымоуп араса. Аибашьра ашьҭахь ауҭрақәак ҟасҵон, егьиуан, нас ҩынхасы араса салагеит ааӡара. Уаҳа нас иусҭо ари постоянно ауҭра, есышықәса ауҭра аарыхын, егьин, алымшара ҟалоит, егьи ус араса нас, каждый ахԥатәи шықәса еилысхуеит, лишниқәа амысхуеит. Сахылаԥшуеит, иҽеимкәа шьапык збар, убри ацымхәра ныжьын, егьи аусышьҭуеит, узгәамҭаӡакәа, абри омолаживание ҳәа, убри постоянно убыс ҳзаҿуп ааӡара. Ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рахьынтә зегь раасҭа иԥхасҭамхо, зыҵәахра ауа акы акәны иԥхьаӡоуп араса. Сынтәа аҽаҩра акыр ибзиоуп ҳәа азгәеиҭоит Игорь Ашәуа, 7-ҟа тонна дазыԥшуп. Аҽаҩра ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ибзиоуп, избанзар, ҩынтә-хынтә иԥысҵәеит 10, 10-ахь ԥысҵәаз, 10-ахь бзиахаз ауп, 10-ахь бзиахаз ауп. Сынтәа иаҳа еиӷьхеит аҽаҩра, сынтәа иаҳа еиӷьхеит. Са убри еиӷьхеит ҳәа сгәы иаанаго, убри агрибок ахәшә ақәцәаз ауп ҳәоуп сгәы иҽан, избанзар ҵыԥхгьы ари ахәшә ақәсҭәон, ари ахәаҷақәа ртәыха, сынтәа абри агрибок ахәшәгьы иацҵаны иҟасҵеит, убри азыҳәан сгәы иаанагоит еиӷьхеит ҳәа. Гал иаагалоит, нас уажәы араҟара џьабаа ануба, нас ҟәрышьк еиҳаны ус иуҭоит, арынок, рынок ауп, ус иудыруеит, нас ауаҩы дҳамоуп абраҵәҟьа изго. Иарбан усзаалак џьабаада изыҟалаӡом, аха араса аҟәшәара иацу аџьабаа даҽакы иузадкылаӡом. Иааизакны анхаҩы имоуп 2000 шьапы. Араса рацәа змоу аԥшәма аҽаҩра аизгаразы қьырала арасаҟәшәаҩцәа анадигало ҟалалоит. Аӡәы мышктәи иусуразы 2500 мааҭ аԥара изшәатәуп. Ауааҳәцәа радыԥхьалара анхаҩы изыфеидаӡам ҳәа алкаа ҟаиҵеит. Уи ухала иҟаумҵар, умч ақәымхар, иалӡом, избанзар, иахьа илыҟәшәаз леилгоит, егьузынхаӡом. Нас уи, конечно, уи изылгои узҳәаӡом, избанзар, уи нас, ауаҩы нас аҟәшәара ус имариаӡам, илыҟәшәо лџьабаа, аха сахьахәаԥшуа, рџьабаа рыҭан егьин, сара аԥхын дуӡӡа рџьабаа избаз, егьи уи са сџьабаа шуҭои ҳәа ҳәара аҭахӡам, иалӡом уаҳа. Абри ауп зегьы-зегь ҟазҵо исымоу, ҩызас исымоу иароуп, абра исывагылоуп, Исыхәшәуа иақәсыԥсоит, иагоит, ахәшәага сымоуп, иара атракторгьы ахәшә алечение абри аҟаҵара азыҳәан, иара иаанҵәо зегьы-зегьы абак ақәыргылан, абрыскьқәа ақәыргылан исымоуп, аҩны ацәырҳәыга сымоуп, зегьы аҩны исымоуп, ашьҭаҵарҭа сымоуп, исцәырҳәыргьы дара посуда сымоуп, изҭасыԥсо ачанқәа аатаны исымоуп, абри адуршлак еиԥш икылҵәаны иааҵаны иқәсыргылеит, шьурҭ ибжьысӡом акагьы. Игорь Ашәуа мышкы иалагӡаны илшоит ихала 100-шьапык ирҿу араса ахәшәара. Анхаҩы иазгәеиҭоит, аусура иадуԥхьало ауаа 100-шьапык рымч ақәхом ҳәа. Хҩык ауаа уажәы нас 7500 мааҭ аԥара рҭахуп иахьа, убри са иҟасҵар, са исзынхоит. Уаҳа усурҭагь сымаӡам, абри ахәыҷқәа ируӡом, папа рҳәеит, ауаа ага рҳәоит, аха бара шәаангыл, ари иахьа ирыҟәшәап, аха нас уаҵәы сара ус сымаӡамкәа сынхоит, сара аҟәышқәа сара иаҳзынажьыртәыс иҟаҵозар, 200 000 мааҭ аԥара агоит уажәшьҭа сара сахәшәара азыҳәан. Нас 200, уажәы 200 000 мааҭ урҭ хтоннак араса уҭироуп иахьатәи аамҭазы ала. Аӡаӡа цәымӷуп, аҵа цқьазароуп, абри агрибок ҟаҵогьы аӡаӡа ҳаскьын ирылаԥсо араса цәаакны иоуп, амра абаӡом, иаразнак агәы бжьысуа. Шаҟа адгьыл ҟьантаз иоуп, араса иҩаны иоуп, ами, иаԥырхагоуп, нас амра аласыроуп хәыҷык, убри арасаҭрақәоуп, шьурҭ амра убаӡом, ибзиаӡам уи, нас ашьапқәа дуны, ирацәаны иҟарҵоит, ашьапқәа нрыжьуа, уи иаҿалаӡом, иаҿало џьыршьоит, аха иаҿалаӡом уи. Анхаҩы иҳәоит, аҽаҩра бзиа уоурц азы араса ахылаԥшра шаҭаху. Убри аан, ичмазаҩымхарц изныкымкәа ахәышәтәрақәа мҩаԥгалатәуп. Уи аҟны аҳәынҭқаррагьы ацхыраара ҟанаҵоит. Абас инҟьото абӷьы, абас апятнақәа аанахәара иалаго, абри агрибок ауп. Ахәышәтәра улымшозаргьы, иаразнак ашьапқәа рхны абри иқәугар, агрибок аҽаанакыло. Абри иазгәасҭахьеит сара, инҟьото абас иануба нахыс, иаразнак косилкала ашьапқәа ааурыцқьар, нас аҩада исаӡом, аҽаанакылоит агрибок. Сара убыс ҟасҵоит, абри араса аҿалара ианалаго анубалак, нас аселитра асҭоит. Аселитра нас амш цәгьак азыҳәаны адгьыл бзианы ицәаакуа аселитра асҭоит. Знык, нас ҩба-хыхба напы асҭоит. Уи нахыс абри архра иуадаҩуп, нас уажәы косилкагьы иоуп, аха косилкагьы иуадаҩуп азыҳәан ахәшә ақәсҭәоит абжьара, ашьапы иақәсҭәаӡом ала, абжьара ахәшә ақәсҭәоит, ну, ручной опрыскиватель ала аккуратно иақәҭәаны иҟасҵо. Шықәсык ҩынтә иақәсҭәо, просто ашьапқәа мацара сырхоит, мамзар адгьыл абыжә абас ишыжәбо абас иоуп. Ҳҭыхрақәа ирыцҵо аҭагылазаашьа еилаҳкаарц ҳаҭааит Аҟәатәи аџьармыкьа. 20 шықәса иреиҳауп Ельзира Ашәуа араса лыдылкылоижьҭеи. Арахь раалыҵ ааргоит ақыҭақәа Ҷлоу, Ҭхьына, Џьгьарда, Кәтол, Мерхьаул рҟынтәи. Ԥхынгәымза анҵәамҭазы раԥхьатәи аалыҵ лзааргеит. 100, 150 мааҭ ҳәа кьылак лыдылкылоит. Хәык акны иаҳгоит, иара иагәылазар, ахаҭабзиара агәы гәылазар. Агьыс анкьа еиԥш иҟаӡам, ирацәаӡам, зынӡа имаҷӡоуп. Анкьа мышкы тоннак, тоннак зегьы абра ирацәаҩны абарҭ хԥа-ԥшьба склад аан зегьы ҳадаҳкылон, аха уажәы абри ижәбо 10 мш ҵуеит изызгоижьҭеи, например. Ахаҭабзиарагьы иахьыбзиоу жәбап, в основном ихазынаӡам. Раԥхьа ирыҟәшәаҵәҟьоз акгьы иԥсаӡамызт, абыржәшьҭа ирыҟәшәо иаҳа еиӷьуп. 110 ҳәа иаҳгоит, зхаҭабзиара бзиоу, иахьынӡауа ауаагьы рыцҳаҳшьоит, абри аҟәшәара мешок аҟәшәара хымш-ԥшьымш уҭахуп азыҳәаны. Ақыҭанхамҩа аминистрра иҟанаҵо адыррақәа рыла ҳтәылаҟны ф-миллионк рҟынӡа араса еиҭаҳауп. Уи 100 000 гектар ҟанаҵоит. Есышықәса иҟало аҽаҩра еиԥшӡам. Сынтәа акәзар, 10 000 тонна рҟынӡа араса роураны иҟоуп анхацәа. Араса нас напы адкылазар ибзиоу культуроуп, ауаҩы феида изҭо культуроуп, анхаҩы. Сынтәа уажәы абарҭ ашықәсқәа аҵыхәтәантәиқәа иаҳхаҳгаз 21 шықәса азыҳәан зегьы иреиӷьыз аҽаҩра аҟын араса. 21 шықәса азыҳәан 12 700 тонна араса аадырхит анхацәа. Нас уи анаҩс иаҳа имаҷхеит, 10 рҟынӡа. Сынтәа излазгәаҳҭо ала, нас абри 9-10 нызқь тонна аҽаҩрақәа, нас араионқәа изларыцҳауа ала, тонна аҽаҩра роуран иҟоуп анхацәа. Беслан Џьапуа излазгәеиҭаз ала, араса зхәышәтәыз раалыҵ бзиахеит. Аминистрра иахәҭоу ахәшәқәа рыла анхацәа еиқәнаршәоит, араионқәа рахь еихыршоит, анаҩс ақыҭанхаҩцәа ирыҭахоит. Анапы адызкыло даараӡа ибзианы араса аҽаҩра роуеит, иара ахаҭабзиарагь бзиоуп, ахаҭагьы нас иара еиҳа ирацәаны ироуеит. Уи излазгәаҳҭаз ала, нас ааигәа еицынхо араса змоу ахәшә зыхәшәтәыз иҽаҩра бзиаӡаны иоуп, агьырахь ачымазара иакын, нас имыхәо иҟалеит уигьы, нас убри ҿырԥшыгоуп ауаҩы, нас инапы ахьадикыло ишаҟало. Хышықәса рыҩныҵҟа Ҳара абри апрограмма иалахәны ацхыраара заҳҭаз, араса зҭахыз 6000 шьапы рҟынӡа араса еиҭарҳаит, ицәгьаӡамкәа ибзианы иоуп, уажәшьҭа нас аҽаҩра рынаҭоит, егьбзиоуп. Иазгәаҭатәуп ахәшә меигӡарахда ишраҳҭо, избанзар иҳамоуп ацхыраарыла иҳарҭазгьы ауп, Урыстәыла ҳара иааҳхәаз рацәоуп, убри аҟынтәи иҟоуп 15 тонна абри ачымаза грибок ҳәа изышьҭоу зыхәшәтәу араионқәа ишанираҳҭахьеит иахьазыҳәан. 7-8 тонна, нас абри ахәаҷа-маҷа иқәызхуа араса иаԥырхагоу. Ну, проблемақәоуп, араса абри американская бабочка ҳәа изҿу, нас абри уаҩы илалак ибоит, нас арасаҭрақәа егьиқәа ирхыпаны ишыҟоу, абӷьы шыбжьнахуа, аха аҽаҩра цоит, есышықәса аҽаҩра цәыргоит, убри анаҩсоуп иара ианаҟало. Аха убригьы ахәшәтәра аҭахуп, хымԥада, ахәшә, ишазгәаҳҭаз ала, иара араионқәа рыцхыраарыла, МТС-қәа рыцхыраарыла, еизеиԥшу аучасток аҳәынҭқарра итәқәа ҟаҳҵоит, аха дасу иара участок ани иара иҟаиҵароуп. Аиҳарак араса аарыхра рнапы алакуп Гал, Очамчыра, Тҟәарчал. Гал араион аҿы ари акультура хкы 4000 гектар аҵанакуеит. Аус адуларагьы, анаплакқәагьы убри аганахь иаҳа ирацәоуп. Ҳара ацхыраара заҳҭазгьы ыҟоуп, наплак бзиа ҟазҵаз, 2000, 3000 тонна араса аус адуларатә иахьаҟарҵаз, дара 100 гектарк аҟынӡа рымоуп ахаҭагьы. Убригьы нас еиҭа сынтәагьы абыржәы шәааиаанӡа акомиссиа аан, убырҭ еиҭа ацхыраара раҳҭоит техникала. Атехника роур, нас атехника ахьыҟоу инапы џьабаала иахьыҟаимҵо, иара араса ахә, себестоимость ҳәа изышьҭоу иаҳа имариахоит, убри аҟынтә иаҳа изыманшәалоуп. Убыс цхыраарақәак раҳҭоит, егьирахь, нас аҭагылазаашьа араса ицәгьаӡам, иааҳго асортқәа бзиоуп, нас иаҳа еиӷьуп егьырҭ акультурақәа раасҭа, уи избанзар иаразнак иуҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа анаҟамгьы, уҵәахыртә еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа, иаҳа ахә аныманшәало, иаҳа анбзиоу. Акагь ҳнамҭеит ҳџьабаа зҳәо уи аус адызулаз иоуп. Егьи аус адызулаз, аџьабаа збаз, иибаз аџьабаа лыхәы инаҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Абасала, ашәырқәа рахь иԥхьаӡоу араса раԥхьаӡа атәым дгьылқәа рҿы ицәырҵзаргьы, Аԥснынӡагь иааӡеит. Араҟа уи ааӡара маншәаланы имҩаԥысуеит, избан акәзар, аҳауатә ҭагылазаашьа зеиӷьыҟам ала ишьақәгылоуп аҵиаа аарыхразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Нарсоу Ҵылкиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Цандрыԥшь Аԥсны амилаҭтә музыка инструментқәа ирызкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит. Уи еиҿылкааит Сариа Ахԥҳа. Жәытәнатә аахыс аԥсуа милаҭ инструментқәа рышьҭыбжьала аԥсуа жәлар рхьаа, ргәырӷьара аадырԥшуан. Аусмҩаԥгатә сасны даҭааит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Марина Шинелиа. Лара Аԥсны амилаҭтә музыкатә инструментқәа рҭоурых далацәажәеит. Аиԥылараҿы дыҟан амилаҭтә музыкатә инструментқәа рыҟаҵара азҟаза Беслан Воубагьы. Апроект автор Сариа Ахԥҳа занааҭла дзиндырҩуп, аха амузыкатә инструментқәа рахь иҷыдоу агәыбылра дхәыҷы аахыс илымоуп. Ас еиԥш аиԥыларақәа ззынархо ахәыҷқәа роуп. Аԥҵарамза инаркны Цандрыԥшь иаартхоит амилаҭтә музыкатә инструментқәа рҵаразы акружок. Мчыбжьык ахь хынтә, хәыда-ԥсада аҽазыҟаҵара мҩаԥылгалоит арҵаҩы Саида Алҭеиба. Аҟәа имыцәоу қалақьуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Уахынла зқьыла иадыркуа алашарақәа иӡаны, иԥханы, лаԥшхырԥагала убла хыркуеит. Ақалақь аԥшаҳәа зегь раасҭа изҭаауа ҭыԥуп. Аԥхын ирацәаҩуп инаԥшы-ааԥшуа, аҳауа цқьа зфо, инеиааиуа аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи. Ақалақь хәылбыҽхактәи аԥсҭазаара анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аҟәа иԥшӡоу қалақьуп, уи архитектура еиҳарак 19-20-тәи ашықәсқәа ирыҵанакуеит. Ахәаахәҭцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа араҟа еиуеиԥшым астильқәа рыла аҩнқәа, авиллақәа, асасааирҭақәа дыргылон. Ақалақь архитектуратә ҭеиҭԥш шьақәдыргылон. Ақалақь аԥшаҳәа зегь раасҭа изҭаауа ҭыԥуп. Уахынла ауаа рацәа аднаԥхьалоит, ана-ара игоит амузыка хаа абжьы. Убла зыргәырӷьо иреиуоуп араҟа игылоу апальмақәа. Набережные просто шикарные. Как будто попали в Италию просто. Такие экзотические пальмы. Посольство. Вообще. Море. Ну, я не знаю, что сказать. Замечательно. Спасибо. Да, мне тоже очень понравилось. Я присоединяюсь к моей напарнице. Но, знаете, единственное, хочется сказать, хочется остаться здесь жить. Но мы уезжаем завтра. Первый раз приехали в Сухум, не первый раз в Абхазии, но в Сухум именно первый раз. И вот только вышли получить эти эмоции. Под, конечно, таким впечатлением находимся. Очень красиво, атмосферно, необычно всё-таки. архитектура такая прекрасная. Жаль, конечно, немножко, ну, не то, что немножко, сильно вот разрушенных зданий, не восстановленных. Хочется, чтобы они побыстрее были восстановлены, чтобы Сухум и вся Абхазия засияла, как сияла раньше. Очень красиво, очень колоритно, вызывает только приятные впечатления. Уажәы еиҳараӡак иуԥыло аԥсшьаҩцәа роуп, инаԥшы-ааԥшуеит, аҳауа цқьа рфоит, ажәакала, ҭынч раамҭа рхыргоит. Море тёплое, прекрасная погода, город очень гостеприимный, люди добрые. Есть свои особенности, мы к ним пока что привыкаем. В Сухуми очень приятно, комфортные люди, все доброжелательные, все хотят познакомиться с тобой. Мы тоже очень хотим со всеми пообщаться, узнать культуру, узнать особенности. Ирацәоуп акаҳуажәырҭақәа, уахь ауаҩы дымҩахыҵны гәахәарыла иаамҭа ихигартә иҟоуп. Ахәыҷқәа ахьыхәмарша аҭыԥқәагьы маҷым. Аҟәа ԥшӡоуп, бзиа избоит, абрахь стиотиа лышҟа сааит, ԥсшьара, амашьынкақәа срықәтәаргьы ҟалоит, амшын бзиоуп, уҭалар ҟалоит, насгьы аха амыхақәа уфар ҟалоит. Ажәеинраала шәзеиҭасҳәар сҭахуп Аҟәа тәы. Аҟәа дууп, Аҟәа ԥшӡоуп, амшын хықәаҿ иара шьҭоуп. Я гуляю здесь, катаюсь на машинках, мы в кафе ходим. Ага. Что больше всего тебе нравится? Ну, на машинках кататься. А что ты любишь есть? Пиццу, пепперони. Даара ибзианы мҩаԥаҳгоит, аҩнынтәи ҳдәылҵуеит, шьапыла ҳгәлиааиуеит, амшын аҟны ахаҳәқәа иҳаршәуеит, ну, ахәыҷи сареи. Зны-зынла амаланыҟәа ҳақәлан ҳаиааиуеит ара. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иҟоу аӡыршә еизнагоит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәа рацәаҩны. Дара иҭырхуеит агәаларшәагатә фотосахьақәа, аӡыршә аԥара ҭаршәны рыгәҭакы иазхәыцуеит. Добродушие, во-первых. Во-вторых, природа, это, конечно, не наша. Мы из Сибири, Тюмень. Поэтому У вас здесь отменно. И мы специально сели, ещё специально даже бросили монетки загадать, чтобы приехать в следующий раз к вам. У вас отлично всё здесь. Улаԥш ақәымшәар алшом иуԥыло асахьаҭыхымҭақәа. Агәаҳәара змоу игәаԥхаз ааихәар илшоит. Асахьаҭыхымҭақәа еиҳараӡак Аԥсны аԥсабара иазкуп. Аԥхынра араҟа аӡыхааи аҵааршәи ахьырҭиуа аҭыԥқәа маҷым. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аԥшаҳәаҿы Урыстәылантәи иааз аҭыхратә гәыԥ акиностудиа «Уралфильм» ашықәс ҿыц иазкхо «Оранжевая сказка» ҳәа хьӡыс измоу афильм ҭырхуеит. Араҟа иазгәаҭатәуп аԥсуа актиорцәа аҭыхрақәа ишрылахәу, ихадароу арольқәа шынарыгӡо. Приехали сюда, в Абхазию, в самый сезон. Как раз у нас сказка будет про мандарины. У нас в главной роли есть принцесса, есть принц. У нас две истории переплетаются между собой. То есть у нас как будто бы бабушка рассказывает историю детскую своей внучке. И вот как раз-таки вот эта вот история, она показывается у нас. Аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы есыҽны аусурақәа цоит. Ақалақь ахадара аҭыԥантәи ауааԥсыреи асасцәеи рзы ирылшо зегь ҟарҵоит Аҟәа иблахкыганы иҟаларц. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, ҷыдала «Сабшала» азы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.